se ako mātou nganga ngi fiafi le tua e wha palina o e le vi inga ma le wha mangu o le whanitanga e wha vavau. Ma ko ki whawhika iaku ngi fiafi le tua o ngolo lofa ma lo wanga le lei, lo wha maongi a i mako ngi aso a koa. Whawhika i le tua wanga i kai mai lo mako o le mai kai au si o mai lava ngi fiafi e vi ia pe lo swafa whawhika ia me o ma lava ngai anga le lei ai mai a i mako ngi aso. Mai le kai au si o mai ngi kai mi mako longonga ta ma lo lofa ma lo wanga le lei. O lo wha maongi a i mātou. Le o mako lia mai e ngi kai mi maka ngo fi. O mako mai foi mako ke wha longo ma mako wha soi lo o fionga pa ia mai e se wha mungianga mo i mako. Wala waku ngi po le kuaisi e lofa mai e wha mungi mai. Wha u mai le mangolo nganga i o mako loko ngi po e miso lau upu la mako wha longo iai. Whapengau ngalu lo upu ma le manga ngi po ia la ngonga o mātou tangata uma ngi fiafi le kua lo mka ukia ale lau a fionga pa ia. Kalo ngi fiafi se nganga e whale lave ia ave seinga le manga o Yesu Keriso ngi fiafi. A ia o mai alo nganga pa ia mako ke mafukai. Whai o mako maua se mea o ngā e viso soangi le mako savalinga. Mako ki vi ia oe lo mako ke maringi po ia vi ia oe Yesu lo mako li whaola. Ia whapinga fōi o ngā whapaleinga le nganga pa ia i vi inga e whavavau o ngā Yesu wa mātou ti tālo tuai. Amengi. Ia e whakalo whakawhorngi e fiafi i lau whasausaunga Samoa le pa ia malama malu o si o kako ngu i kupu mai e ia o le malosi fōi o le ngu ia me se fōi a le whasausaunga Samoa le lolo Samoa ngi fiafi. A maka mai rau fo i maunga kele se ia pa ia maunga iki whakalo whaku malengang fia malengang whalo alo e le pa ia male lasi o sio kako ngi po ia whakalo wha ia aunga pa ia le kua o whapenganga ma fuka mai ma ia lango mai fo i ma kapu ia ngi po a o le whaiva fo i ma o ngi male aunga e whaina ngā luenga ia e whakalo whaku ia ki o ko umale swafo Yesu kako li imol kako whaola whakalo whaku fo i ngai o kako ka mama ki ngā makua, ni ngaka fo i leo ngisi o lo mwhai o ngā mafuka mwhaalongo mai i so sea kungu mamau o mafuka mai ai e pe o ngā iai fo ngi e fiafia e meise o kou fai fo ngi pol kalame mpaanga e fifia iai ia pa whakalo whaki ai o kou le nganga fifia le nganga whaafkai e le swafa Yesu kako li whaola whakalo whakua i ngi po ma le nganga whaaloalo po whelava lao e mafuka mai ai so sea kungu o ngi ke lope ia lo faku le li mo fa manguia ku ia ki o malo ainga me se foi ia fenga i foi ma sailinga manguia ia e pe o fenga iai ia o ko ma ko foi ngi ku o Nyusila ka lo faku foi ngiso ngalului iso i mo ka ngase ia po fe lava se mea se o yesi Samoa ma fuka mai nga ka foi lea ia o lunga foi o la volkeli ngā lulue ma feo i eile ma malu le kungu ngi po whakalo whaku ma le nganga fia ma le nganga whalo alu pa i o Samoa ngi po ia e ngi fo i fiafi ia wa Samoa mai fo i ngā lulue ma wau ngā kui le kungu e ala le upo le kua whakalo whai lau whai ngā luenga ngi po le sunga ia sau o lo kulai mai le foi whakalo whaku sau manguia lava oi ma le ainga me se fo i kiuke whenga iei kei mi uma ia e whakalo whaku fo i le sunga e whawhenga ia kui langi le lua ia e kalo fa kulo sungu lang ia o amangi yaso o amai fo lo sunga male me se fo so linga ngi yaso ia patalo fa tu lo sunga fa fenga poni nei fo ia fiafi ma lo so fu ma lo fo ile fo lo munia ia i lo sunga fa fenga fa fe fo patalo fa tanto watuno o lo mpai fo ia me se lanto o lo fiafi fa fo mai le tato por kalame i bai asteitasi ia whawhere atuma whatalo whatu i atu tau nei fiafi le swafo Yesu tato oli i mo tato whaola ma loso i fua ia ma loso i fua lo sunga le whawhenga inga poni o le manui a whawhetai tō whiro pena fui lo sunga o manui a fui le whawhetai fui wha malolonga le atua i lo sunga whawhenga inga ia le li ia o pewhonga i silifia ia salo e fui Silvia foi initial malu le tunu e mese foi ia wo pa sa fenga i foi ma ka ko ngal kingo e mese foi ia se o pa ku o fa ia si levo ko ki lu su ka usanga o fa le ko ia le la o seki la ko ngel king for mai
ia foi mai o o kwa pele al mua ia ko pa ula ro henike o pe la o fai singa fa fai kale foi le ko fo ila uso la fa kali mai kwa o ke fa lunga fo le fo si asa mai o kamale ka ia o me am finga fa ia o ke lo fo la uso nga usa wa la ro henike po wa mai kanga ngala vai ai malo fa kai le usunga fa fenga malo nga lue ke lo ke le i alu sol valingia so ngol ka u nga luenga ma kiu ke sa fenga yai yo lo usunga fo e ser ka u lo nga luenga lo e fenga yai ele nga ka lo nga luenga fa le mambo ya o e fo yo lo e nga lue fa insingia ya fa nga fo ko mai pe nga i fo ya o nga ka ka ese Samoa ia o ke lo ma singi o mai fale kongo o ki langi o ngai o i lo ko mai ko fenga ngai ko ola ma fale le ko ka veli fil ai ma lo le fo ile le ngalue ngai yaso ma lo le ka wa kai ma lo le fingau ia e vi ia lava le i me uma lo sunga ko langi o le va yaso ngai lo fa ka wa ile nganga si ka ko o Samoa nganga Samoa mali ia mai se for ka ua le ngi fu vai aso pe ia fu ko sunga uma e fa ka ua lo ngang sa mo ka ko ke loa o le o ko so i o le o i e fo le e pe o i lo ai ka ko nganga our identity e lo ai ka ko ngu mi so ka ko nganga ia wa a fai ai le se ngu po se nganga ia fa fe ngai lo fa fe ngai identify le ka ile lo langi wa fo le o kele culture o kele tribes me wa pinga ka ko lava tribe o Samoa o ka ko ngu o ka ko nganga ka ko kimika fo ya wa fo le se le maka ngo fi afkai fo i ngai fo i ko fa mau fa ka o ka ko nganga ngo fo ngai ku se ka ke ala so ko ila ke le lo pola so pe se sa nganga fa ir ka o fo le vai ai o ki fa ka o ingale fo le kule o ke le ya le sa va la uli fo ya o sio e jo ko lo ile sa winga le loku a ia le aonga le aonga le me fo i fa ya aonga ia o fo si e fo le si ka le a ko ko ma lo si ka ia ma o kimu ia o le alu ai ia ke lo la sa e se kasi o fa fenga za fa o fa ngole o sa ngin ar ka u ia ka ke fi ai so i foi ma fa ilo ko ilo kala ngolango mo ko supported community kulanga me fa pe yo pe so sa ngol ka wo le vai ya e tau te le lo sungole fa fenga ni fa tai foi malo New Zealand mis foi le minstao o tanga te Pacifica mo le fa tau no le o tanto ngana me sel nei ba yaso fa pito ile tau fa no foi o ngana tanto tunu ye pe o le lo no tolu tonu Aotearoa foi le ia mo lunga la te le tatu ngana ma le fa ngai na foi le ngato tatu tanga Samoa ia le foi fa ngai to tele foi yo e o foi ai nai tanga tu pai na fi foi lanto e fa ngai no tatu ngana yo o se tulanga mane tele ona me se foi alo fa na lo fa na tonu nei ina i fa yo na ona ele matongo fiele tala no mo o te maji te pālangi, po le te pālangi ngana tātou, ele ilo e alu whana o tātou. O le whima o le tātou ngana Samoa, i tausanga nei o le aho le mita lau ngana, ma ua alo whaasina manga, ia mita, ma nei ele le whima o le tātou ngana Samoa, ia tātou mita, le tātou ngana, ia mai e whapena ona ma ua, o tātou whaasina manga. I ele li, whaftai le, mai tawa ona matua i tau te tala uma ia alom whanau i tono whale maso se mei ni vai aso alo songa po sa o le leia ni whatau ina pe tātou ngan lo so kutu i langi i le o le mele fo le wai e se whakpela o sili le wai ka wokele le mele a wanga nganga kongu waka ko o le mele o le ka whaanganga o le ka ni whalonga fo le oke fia yo kala mo ai nga e pe o me pe se longa e wa pe fo le la lua i fo linga o kako ya wa ya ai o langa o kako ma sange ya nga na fa kuspai o langa o kuspai le o ka ya kako le tia o nga o so uma e pe o le kala va me la nga ile de Vicilia ngisio o komikala vo vo
se mai ko foi mafkanga ma ia misi fa ko me ke o mai ko ainga pe au fa poko mai ili mele a o I me ainga e fa longo ai le imase si fa nga se ti anga le kala awa e pe o le normal language nga le ka ko e e pe a o lo I loko ko fa longo le ti pero le pe skula nga penga e pe ia le foi ka ki fi foi kai ke ko la kala kai le vai ke ka ke lo pe lo ka foi le se ka fa masangi e foi ka ko ka le fa lo mai pe o ia a foi le ai ma ia la le pa le ngi ka o e ke alua o il kati a walua o il ka wa ese ka o ke por la sa si e ta o e mo ngana ta to ile yes fai so tanto te fa nga ina le ka o le nga o pe o pu e ko ki fa nga inga fo ngale ta to ngan to le foi lo sunga pasta e a tu lai fo se tu la fale e la unga ele la unga meliti ese ale io ele ma ngai el falongo ai ke ba e foi le fa fonga la unga mai la ngana nga o le ka o ala vo ile original language ka ngana nga tanto ia pio nei aso o fa nga o ongo tus pa ia langa o mai lo minga o sa wele le foi la o fa nga ni te mile le ti ia te o ia ele faina ele ja faina o le mea ki fi ia o le mea fa o nga o le stanga ta o fa nga ka ia pe o pe o le mea ko kia ke o fai me se si o pule ko le fika ai ma na ia tele le mele sa le la sunga sa le la sunga ku langa nga fonga le tatu ngana yas fai so ngana sa mon tatu so I fu mo la mai me ala ka ola ia ele mia fa o mai ke le rope o mai ele mia ngela o sunga o ke fa ko ele mia ka se kusi fika lima sfulu lua ia chapter po o le si idea kusi o le consider o se kusi umile me eu inga kele e fai upo Jeremia amino Isaia ai kele ku upu kusi o kusi Jeremia e kusi Isaia ia ola si ka ko va va ia Jeremia wa kele yo i me ka wa ka ke mo mai e kusi Jeremia ka kili ka wole wingo le ngo Jeremia le vaso le ngenge ai esele ka wole son kuila o le wingo le ngo Jeremia o le fa ne ina le tua the Lord exalt ya me ka liela o kamole o Jeremia o kamiki ki sa mo ko ngol au ainga o le au skaulanga o le mele le nga vala winga I le mia e vala au wale ai masisia o le ainga a ko au skaulanga le usalevi e amanga ia inga ngi ka mai kiki a le me vo le fa winga inga la va vai mala su e le ka o le winga ka mai kiki le po le lava le fa ka va o le langa ka po le ale le amanga ia po le lava le vai ma wala lo ia yo ka ai aus ka ile ku e ma fai o nga fa e inga le swafo le tu ele ngata fa e le ku ka le o le exalta ile tu le ka kia o le ku ka le ile o langa le fa nga ingo le o langa nga fa ka vale ma ko le langa sawa ia Jeremia me lo fa ka va sawa lu fai me ma ka kia ele se pala ile se fefe nga fa inga le swafo le ku ile kamale o Jeremia isa o longa sky ile me foi la le lo so kuila acaba va il kalanga nga ka o Jeremia o se perfecta ese emotional o se perfecta o ia ngona lo loko le ka me foi le nga fai ngo le perfecta tangi ai sa langa ka e la ngonga ka ngi le ka kia ma le lo loko le o le fina ngalo le tua I longa loko I longa vala a winga e emotional langa e emotional o se kangi vale emotional pe o ia la ngonga lo loko ia Jeremia onga olonga e nga kolonga vai le maka kia o le fa maong yo le ko yang folfolang a olonga vai a lofa I le unga o nga ka fa longa ka nga ka le sky nga ka fa mawulunga e pe o sai ka maka le la nga fai e Jeremia le nga kusi le mia ia le kusi le o le awenga a vai foi le le kusi awenga o le kusi kangi ya o le kusi e a fo I a maka le kangi fa ai o fo le kangi o se kusi fo ile mo kuai ke le songa ka ua mo songa nga e le kulanga lea o lo fa wangi e nga inga I o la ngona
loko lo sungkuila express fai lo la ngonga pe a o inga e la ngonga mongia se la ngonga lofa e nga ka lo ngonga la ngonga lofa inga nga ka le a o ile mala a o lo la ngonga lo loko yo ile kulanga o le maka kia o le kua malonga ko sa fo le me wa me nga linga mafunga kangi ia perfect e nga kangi o le maka kia o le mele nga ki lo le asa ai kangi fo le lofa inga ka wala la ku ki nga fa ia ko le mele o le aku po le mele o le afai o le mele o le asa le ko la asa fa msinga la asa ko sa ai fa sanga mai fas ai fa sanga mai o ye fa nga kama po nga umama ave local for pui umanga local for pui le mali lia ye ale au sa le via ka au fa ka lang le mali lia never satisfy le local nga local le poko ave local i la le pu mani isa nga fa ma wala lo inga el ka ye le mia va pe ai fango ai ma o ile oki ya ye le mia ai pe ka ya mai al fe awole ai fo ia fa ngai le kua ia ngep ka ngisa a mai le polo inga ngep ka ngisa awange ia ise singa ke fa o inga la ma se mele anga ia ile mia alenga ka fo e o la le kua ngai au mai le valanga la fa dinga ia ile mia ele ai ma se si o ka ngai o le ringa pa su le ka li i o le si au se ka langa o lo ku ainga sa le vi mai ele ma fa yonga ele o ase se me fa ia ka ngai ia ke isa o ke o mai ai ma o le unga ia la ko pe a fai se me ia ke oi loinga na pui ele ku longa kali langa nga leo sa ia ko si ai va vai le ele ku si lo sunga ku langi ku si nge ia fo ia a wenga ku si a wenga ese fo le manga ia o le ku si au emotional ku si o la ngonga ku si express ai ia ku langa fo le o la ngonga o kia ma le mafakia ma le vai ko le o ngi mia le mele o le ao ia tanga do le tu lo fuila malo fa ftai malo la va sunga poni mania le tulanga le ila fo titulo ia mia pe fo ile o le tangata o fa ma fo ilonga ida ile ya tato vai foi te mi o for ma il so fo yer mi tonu ma il la tato ma mo le talenga le tuana tala yer mi ile te mi o le tonu ma mo rontina mo te mi na yai ma pe e serva la wingo tanga te yer mi pe vola na sa no ile tulanga le ile ngata fo le wingo lo na ingoa fa ne ino le tua ya il lona vala wina ile manatu fo ile a faila vana vala wina ta ita le tua po a foi meta mo fai lo lomi ta ita lo ta mo fai fainga foi le ia awa e lema fai ona ta use me la ngai le silia ele martala dus pa e silia tu le maro si o le o tonu ya tato o la lava menga ponje te le tua tanga te fa ta unu le tua ya da pe foi la menga sa no ele tom foi le lofo yer mia i ona tangata menga le inga fai ngol perfecta foi le tangi ele ngata ole sila fia le perfecta me la tupu lo no ya ale lofa tu on tangata pe ale me ale mela le tupu nei ya lofa tu yer mia atam fai la uma nga foi le e fasioti alo winga la le mele te pe vona sa no e fiu ar tangata fo ile tama e fiu le fili e fai se mele anga i tangata na bala ile tua ele mfaia a faia na bala au le tua ya te oi le te alua kai pe fo Josef ele se senga mal me fo no estamo Josefa il tambo fo e fasioti ma ya langa ele fai langa bala au le tua ya Josefa ya lu e fa ta no fin ngalo le tua pe tu langa manga ya ngai la vai fo le mi o yo perfecta fo ile pe se perfecta na fa ma fai longa inga le kuele ya ele ngata yer mi alta to uma lo so ngava au tonu ma il manga au le tonu ma na voluntina ya I think all is winga me fo le pe pa lai fo ya tanto wala ngai lo to nunga lo so poni tanto uma na vala ile tu sa nga ele ma se so tanto ele se nga wala aule tu ya tato e ile me la fina le purpose social kokia ya alfa la belanga ele o billing fu ngale tato sa ile me fina ile tu ai ole me lenga sa ngi ku lang nga sio le ele ko ya ele mia penga fa mau fa ilunga inga ele ko ele mia ka o ele upunga
wala nga le foi sa kusia fali nga le fa mau fa lo nga le kua o anga au anga se lo fa suma fa fe o le wingo le sio nga lo so ko ilang o nga ka fa piko o nga ka ua o nga ka ku sa po pele ma wala lo ma le anga o le me ke nga fa nga mo ai le sio le kua ya o ka se ma lunga o fa nga ingolo wala pe fo la ile mia nga sio la le kua ka ma le ala ko mo le wumbo lonkinga e fa nga mo fo ala o ile vala ma kual kama wale kaka o lusul ko sango ele mi fko aval awai ele fa pe nga fko ava ile ka se sile ile ko ke mi nga o maku le wale fa nga ai nga fa kali le ke mi langol ke mi le ko esel ka pe fo ka vika fa u ka vika pe am sul wo sul fiko ka sanga ai nga fko ave maku pu fa se ful ka sanga si va ile ye ke le ko o mo sul o le vanga ile sio o le vanga fa mau fa longa ile alu la ka fa alu le fa yo me alu la ye ko le lo langa ko nga va o le vanga ile o vala o inga ya lo inga o le fa mau fa longa le ko o se la fa su mal fa nga fa mau fa longa ile swa fo yo vo ile ku se la ku se sa ku se fa linga e wi ile ku pu nga me lo nga ya pe vo la ku se le ko o ka mai e fa nga e fa yelo e mo li ma winga i kai mi fa inka e war se lau fa le se ki anga el kai mi fa inka lu mga el mo fa i fa yele mo ka isla e lu fa ya fa mo fa longa swa fo le ko ai ava vai la ya ele mia o fa mo fa longa le ko ia ele mia i ko ngol mga valonkinga af ko aval au ko akuli ya mo lu su mo ku ka usang ai sa leanga o kai mi fa inka e in kai mi go fia ya lo es ka me ki o kai mi fa inka o kai mi mo ku leanga kupu ia nga o maku mal kupu la i fo o le makua i wike kwa le anga ala so sa le o le o man nei ho va ngalo tanta la no ai e tanga ta va pena le o fu ti lo ya u ni lo sunga fa fa nga po e tanga ta lo ti po yo ne va so na u ma fa e fo inisio te masani ya e fo nai fa le tu fo te masani o kilo le tu langa fo le menga o mai o to le le fa ngo fiel menga o mai o fo i ainga ngo mai ai lo ngi tulanga funga le alo ia ma po se me foi sa foi le pesa ta look down le to te tangata auto no fola mo to le terminate to ki fa inga le tu le terminate nei ia o tele ta ua tu tangata langa te lo fa to le fa inga le tu la tu te lo ya pe la mele te sa no ai pe on tata la no ai fe la valme te ui mai a fai la banga fo mo fai le sio le tu lo so fu mo lo ia e fa ai na le tu pe hola ne sa no pun e ia le time le tu la nga point te li mo tanga tale e pe fola lo tata no ya ta vita mai mia e ia le time fa pito le tu e fa ai ala la o mo fa mo fai longa le tu tanga mai e le fisile to il vaenga le sunga fisile to le ma te volta po kala mela sunga po ni ole o le taimi o le taimi tonu ale na tusi e mi le tusi le le awenga a le afo ile mafuanga okay la le mafuanga a le afo ile taimi na tusi e mi le awenga okay ya wal salo le nga mau ang il ka mga ngil introduction isi va ngole ka yo sili lo sun kuila ale ka mo mol ke min kusia ke mi konga kusia ole lima valuongo pc ngoa avela bo mo su sungulu malu lo sun kuila ko li fo nga avel va nga mo le ngo lima pc ai onga wole ka ile li nga o fo le ngol kupunga de nga yer ke mi nga le fa fi poco fi alu e kupiko ika lo papelo ngia ika lo ngip kangisa ko sa lo ngip kangisa sa lo ngip kangisa amele si vai ngole o kafe ngale si vai ngol luanga inga wa umanga susungu le malu ave me pa ia fa leanga Jerusalem o pa o solo me umo wa mu fa ka funga inga le ai o le fo ila o papelo ngia wa o makanga ka ia le vai ngalo luanga ai e kuloia re mia se vai nga makaukia mo se vai nga fangongoa e lua la me ia kwa mafakia ia le perfecta la lo songuila e wa msalo ho le mafu anga konga nga lenga kusia ai fo ia a wenga e lua me u mafakia ai o kem konga nga pe ngo ka ho lima valuongo nga i luma ku keminga nga we
ia sai kai o le e ka fia ngai papelongia pe o kai minga e kava umanga i le awenga ngia al perfecta ai mise al kai mi fko a umala o nga susungu ia le ayo Jerusalema ua mkua mafaki ale el perfecta ua ia kufa ka ungu fin ngalo le o le kua ai lua la menga mkua mafaki ai ma lament ai loa le kusiro lamentation kusol kai mi ua kangi el perfecta mani o kangi la ele nga kai la ia kulfa ngongo le mele ka kia mai nga le me pese asu al me pese asu fo le la walu fo le a Jerusalem ai koe ke pa ko fo ilonga ku ko mokau la le walu ku le solo la wa ave le ngu ngai lo ai le e perfect e mong ya upu mong sa ngo me ile ko ya le ufa ka ngu ai pe fo le lofo le compassion o ngi perfect kai il mo ka kia o longa lofa ile ngaka e lofa yonga ngaka a le lofa fo ile ayo le ko le mo fa ka fa ngai mo fa pe na e ma ka le la kusio o le lamentation lo zon kuila e ka o kusio le lament ringo le awe le awenga o le wingo le kangi ka sa a le kusi le e o ke lo ke e pe pa leng ya le kangi ma le ka kalo paling kangi a fai kaungi le kusir nga le awenga mai fai kau yuru kala mka upu e lima on mka upu mwambua ngai fai mai wakangi ele mia mka upu lua wakangi ele mia ayo okun mka upu kolu wakakalo ele mia koe okun mka upu fa wakangi ele mia ay koe okfo mka upu muli le mka upu lima ngai fai mai le uru kala ole mka upu nga ua koe kakalo he pray for Judah for the kingdom of Judah he pray for mai ia kalo ile afo le mka mulmulinga inga ia sila lofa le kua yonga lava kanga kama fa ngalo iai ma sei fa sawinga ja lawo ya ma ka ri malo sunguila ko kasi lo anga le avea ko kasi kulupu le fo e o ala fo e msalo pol ma vai e o lisi yongo ka usanga ko vai pa pelingia ko va ku lisi vai mulmuli ko lu ia vai nga ave o ka fanga o longo winga o le mafa kia o le perfecta i mea iau kupu. O ngai sea. Salo le si mea lau zunku i langi mkua o vai ala mafa kia o le perfecta. Wa o mai a le whaamisingo ngā le kua. E le i liu a masala mōri ngi ngu leanga. Manu whainka. Ke loa aku i ka oi se vai o riere mea. Alo zunku i langi. O la ngonga fui e o ia ka ua. Le wai fasa fulu kau sanga o whai elnga nui ngā riere mea. 40 years. Fasa fulu kau sanga le umi o le ministry ale. Al kama le al perfecta le. Fast food kau sang. Ai le liu. Ai solo mua i os kaulang. Solo mua i la kou leang. Ai pio le kaiminga. Kemi konguan ngā fo le ringa kava ako ai le period lea o le kaimi o le whakaafunga inga o Israel. O Jerusalem. Se i o kulawa i kaimi o mauku uma wakulupu i e koru o Jerusalem. Amini e karitaia i papelongia. E whakaungu ulu whaamasingo ngā le kua. So i se lale. Fo le se le makau kia ke le o le. Ole va ai anga i le kawa ke le wai e a fo ngai fa pipi i mar kusi a wenga kusi e Jeremia ai sia langa o Jeremia kusi ai nga kusi longa loko ma fa kia mo longa loko fo le ya ga va vai fo le lo sun kuila o puanga o le ngi perfect o i se mo ka kia wanga ma vai langa ma vai ngai ka usanga o anga la unga ia ai o le ka ngia ia Jeremia e kelo o ka longa va longa au ai kaka os kaulanga au ainga os kaulanga sa ka fai fasioki nga fe mele mi mo foi po valu nga fe mai au e te fefe ia te ilato au te ia te oi e la vea ia te oi ja me ngo me nga ka ia me ko fai fale anga fasioki e nga ka le sa o le sasa ia ele mi ma ku le ponsa nga ele mi lu se fulu fe mo ko nga fa pe o fa longo le la si akali o si os kaulanga le li o pasua fa longo pasua le akali o le fai kaulanga fa mai o le matai sili le fale o Iova o le mokai le fale o Iova al fai me le anga ia le li o pasua fa mai nga fa longo o valo ia le mia up fa mai le upu ia ona tai ai le o le perfecta ngai le fai upu e lua ai zo fai ufa peritania fo le persecution po sawanga po o puanga po ringa o fasia o me fenka mai o tai ai leo le perfecta o Jeremia e pasura
matu ina tu ile la au whamau. No inga wa ave whakau pe. Nero penga whapenga, alif menga whai kai peo le menga. Fo lele nga whai anga, fo lele nga whai anga mangu langa lava la au. Ko inga masalanga whapenga. E ave koe kau e pe, ave mai wa o le kai au. O nga koe au mai le lile pasula ole. Osi perfecta mai la au whamau. Fo lele esele kau ke le ole. Ako baba ai nga ile mo popo nga fo le nga ngo ngi me o mo popo nga o le upo le ko so ko la ngia ele nga kai le ile mi lusu le ngo fo mo o la vale va nga ka o fo le o so fa ia o perfect nga ka le ta mops ma sa fa ma ka winga ele ko po se te kai le ula le o se te kai e fa o le o ki ai le mi ko su le ngo fo po lusu mo le o me fa nga ka lo ile ka po lusu mo va o ka kele o mele anga o ingi perfect onga o le fionga le tua mai fo lele e ingisi kai kai le dia se kai sa la ko pu e le mia fa sa wa ya e ku ia ka fa se ma la fo le fo le pui nga le mi e kon fiku le kalanga le ya le mi le ave inga e fo le pui o e fa ya kwa ai perfect mai e fa kwa ai fa mai ave lo fo le pui sa pe lo feka ku le mia i upungei nga mafuyo nga aveloka. Fe mai e koe wha afo i e kupiko la uo au mai. Wa fo le uo ka ma fai se la ko, fo le se la ko alliance mai kupiko. Inga i leli ile o hese kaya, se te kaya. Inga i e fiso soangi mai e kupiko. E o e faile, e o so fai e papelongia. E fa fe fero o so fai papelongia le mekele. E mo i ke le fo e kupiko. Ai le o koe fai mea e kupiko le kai mile papelongia la o si fila o langi. Ma la fo au le ko ya papelongia le kai mile. Vai la ia. O fai e le mia i mga apule kosu malfiku. E koe fa foi e kupiko le anga o e o mai. Ai o mai e o i kaleteia. Te mai e o mai e o ska i le mele fa mele ko e o i papelongia. O nga fa sau i ngai le o lako. Ai ke lola li ungo le perfukanga ngai e le mia pe afika o mga kolfiku. Sa le i fa longo iai. Po ele li ile ngo ya i ria ngai nga ngo ya i ria o kanga ka fo yo salevi o le anga o mi fa ka lau o fi ka blanca sol a fa pesa fa o la ko sa fa la me sol e kuri alu e fai me le anga fa mai po ele li ile i ria perfect ma ave i lumoli fa ku lali ave local fo pui fa po sumo le lima e ke lola me ngo i le mi e fa ya kwa ai fa me ya u pole ku e fai kaula i ele mga upo e korsu malvano. Fai mo o leo oka. Ua inga koe pu e fo e koe a mai ele mia mai kongo le poku lea. Ave loa kongi lalo le pu maua lalo. Pea fai kau i e mga upo e korsu malvano. Oa makua i vale. Alve silia le. Esa hale mea ufa pea i le faso fai aso le si. O le silia mea fa ngongo e kele lau sonko i langi nga sa ngongo mai le vanga lea. So lenga o ka hua le vaso lenga ngi. Wo o le fai o se ko lua o se perfect. Mole Fai kau i ele mie se fulma leongo. Fulma leongo fai upe lua. Fa mai i mele kua ia ele mia. Ele mia a wangi e kau kalai kiki. Fa mai no mai fo ile fio nga i o fai a tia ua fa pe mai. A ua e te fai a va. A ua ne i ai fo i a toe o ni a tali i po ni a fine i le nei mea. Mai awa ua whapeo na whete lai mai ova i atali i maa whine whananau i le nei mea. Mao la tau tina o e na whananau mai. Se e rui whai lana. Kei no pora mo whasa si perfect. Kei lo i ele maa fuanga. Awa i ei lava isi ka ngaka lau sunga kui langi e a whina ngau le kua ele whai esko o lua ele whai ase awa. Nani. Ua alwhaka i kai ngā whora po skolo Paulo ele se awa. Ele i whai esko o lua. Aiwa mai Paulo. Ele la wha whai a ai le la vale fi fa ya ba ke wa mu ga le fa sa wa ba e o fa kai mai fa mai po si dia ku me le ya o sa lo ko sa wa e fo le se ka o ke le me ga lo so se tanga se tanga ma ngai me nga wala ngai la fo si le fi le tua e me tau lila ngolo ni e lo manga pe fo tata no le la wino e mia atono la si le fi le tua ele fufu le fo le calling a your mia pa pe si pa pe fa la fini no le tua si le fi nga me ai
ile fo ile la sunga poni lo mana yen melo e sauno i le fo ile tatu titilo tu fo ile la matio so fu all perfect ai o la ustaulanga la ba o tangata ia ele ngata o i wa inga leng sa yermia ia pi o tangata ia le fatu mutumu e fa le fatu mutumu ngo tono e kalesia ma tono le lotu ma e baba ifo e o foi le tono malo pe e baba ifo tupu la to ia ngai tangata ia a le so di musa la wodi ia le kaukia le tamo fai foi le ina ia fa le angal perfecta por tangata na bala awina le tua so le la sunga va venga inga poni o le ase e mana ia foi le mele awa le ase se o onga foi le motato le vaenga le ile tulanga le o le o bala awina le tua e tamo fai foi isi foi awa tato no ele fai le ngana fai ngofia ile vaenga foi le o nisi foi o una le tu tamo fai to so ilalo isi o una le tua lo fa ngai le tua wala ngai ele menga e tupu le menga ele o se tau vanga foi le ia alanga le tiro tono le fionga le tua le ele o ni tangata foi ngale ordinary people nga ko kom fai e fai le mele ia yer mele o la vanga o tangata foi le lungo e kalesia o tangata e fatu tumu e kalesia fa mata o le ase o ngale le mota to pa fon hotan tu tunu o wala ngai o le nga foi ngal upo le tua ele nga tonu tatu talo noi mena tupu ala ngai kom fai pole al mele talo no mo upo le tua mo te milne ole ka wai ole mele ke fsili lo so kuilangi mele on tulang ole ngalue o ia malo loko mama mana ia ma wala winga ele kua ngalue malo loko e sili nga fa mama inga wangi afa inga fer fo lo loko ilisi ka wa vala a winga ele kua ole mele kupui e vai mawalalo ia ka ngi la fa ka langa mana ko fanga ia ele mi e ia ka mai kikio la ko ku ainga their tribes a so fala vlavi ele i ui mai le system il kulanga i protocol ma fa so longo me ka o ka vala winga ma ko fia e ka foi le e faima perfecta mos ka langa e peila la ko vai ele lo po feo so mai ngai ngai fai que o po feo so mai ngai fai au malanga fai me foi la ngai o winga ke de ka ko el melo le vai ma wala lo o isi ko inga fai au o fai au a fai o fai mo fo fai au luma wala o mo fai au ele fa pe fa ko isi fai au la gol mele e fa nga no le ku la ngol inga fa pe vai nga ele system mengi o lo ku mai kalesia ku pulo le fa le labi o nga vai ma wala lo le o lisi mafkanga po lisi lu ku po lisi ko inga fai au ele fa ka va o le si fa fa wal me ko wale le wale mangingo mar ku se ele melo son kuila o ka ngaka o ska langa o li o kai mala ko fa ngau ale fa mai le li o pa su le mai la ka li o le si o ska langa o fe la ki fa ngau fa pe ngi o su e me fa le nga fa si o ki ska ngaka ai me sa ka o la ko la vai ku ai e ele se a se le songa ke lea ka ke o inga mai e kulanga lea. Ai loa e nga ka longa wala awinga. Ma ua wala awinga fu i ele kua lau sunkuila. Ia i loa. Awangi whakuskusa inga fua o i ele wala awinga o niska ngaka. Ai loa e nga ka o i ole o skaulanga e vai fo i liska ngaka. Ua wala awu ele kua. E uia ele o se o skaulanga al kamale. Au i ole polfeka. O polfeka le kua le kau kala mai. Ah, lau fai mai. Lau kau kala mai. O le fu iku kupu mea lai kau kala mai ai. Wai pi ol vai ma walalo ia Jeremia a ua vai e sel maka ki o mei o le kupu mai mei kupu le fongol kamal muko kamal ka kala mai a ola ko oi a esa fa mai me maka ki a le ima se o kupu fa la la mo ko i o ki le ise ka inga le nganga le kua o ki fa linga o ki me uma mai le ko saka ki o iska mai le ko ke ngofo nga ele o ko e fa o ko mangi le ma mo ele ke mi o ke ave ese o ko ai a fo ia kulongu fa me onga ko e vakua leo ma mo e kausia longu langu ko a mio le ngara e ser ka o ke le mele ka kan wa fo so so ngia wa uia ongi o vai ma wala lo lisi fa
Pol fai fa u ngafi pol lava la fa u e lesi au nga fai au la ko mafkang. Consider le uso ia o lo uso fai au. Poki mai o mai longa ni mai nga lu fa kasima. E fa penga lo se la ngonga o se si fai au. O la aki nga elunga malo ele o aki nga inga le malo le ku o la winga umaka ko la sunkuila aki nga ele malo polar ese volele le variety mal complex o le kingo ke liso ese e diverse o lo inga ese va enga o le kingo o le mai se fa ka inga ka mingi mai ali se nga upu fa palangi la sunkuila it is possible to have unity within diversity. E mawhai ke le o ngā loko ngā kasi mai ko kongo se se senga ma se complex ko kele me se diverse sa ola ka po le ala le kele o loko kele sia se ma loko ka mai lo kasi le malo pai o fia nga ele United Latino tasi ma loko kasi ngā nue fa kasi ele ese fai longa va pe o so ko kali si fo nya ma ko e ma ko kai au ma au ko se fe ko so mai ko ile ai se manga ko va pe nga si le ku o le vala au le ku ia o le vala au le ku ka si ale kai au ka ku ki kai au va ka si lo su ku ila o kai au pentecoso kai au nga nga fa si me si fai fe ka u si si aso o la kai au ko o kai au pentecoso ia le ko pisa lo fa kulang o kai au nga ka ki kai au va ka si ya e kai au ke le ka ko lo me nga su ku ma nga ye tele se o le honor tulanga voi le pe ua pe se voi le se competition o faifa competition fa ngol ala nga le ile fa pe ngal fa ngol fi ngalo le li e ma ne ya so no le tala le fitale nga yesu ma yo to fa o ma ya chao fa o ma ya chao fa ila nga bala ulia ta to yesu fa ila nga lu nga ia ka ki va ya yesu o yele to ti fa tai chai ai ma tala yesu fa o ma ya chao o le ang malu mo le loto maula o le si vai me ma ngai tala yesu ma yesu ko kele bala winga o nga o filfilia o to ko kele bala ulia o ko kele filfilia o nga o filfilia to pela ngai saunga se stangata filfilia le tua ku sa pele filfilia se kalesia ai a filfilia le tua si le kula nga io si le kula ai ma ngai alfta o te tongo ya wi ala usunga pasta o te lo ki nga o le me o le loto maula loto maulalo tai mai anja ule ang maluma le loto maulalo ke sa valia o ia po le afo ile kam foi tanga te pelonga kango ia mi pela foi tam foi tanga te toso ilalo mo tam foi faingi me fa le anga ia choe le we sa valia o itulanga vai nga tofia yo ile lima mo muli tai ile malo lo sunga fa ile e si me kisa ngeli la ko si va ngane ai se va ngo fi sa le yo le fo ile ele fai upule il ta upule lu fruiba fe presentación o se fai upu fo ile o ma sani el totelo tanto ya por la se pe si me le ta upula lu fruiba y al fai presentación tu se yermia yo lo tasi ale le mawe masani ona fa nga foi toteli masangi masangi io masangi fa longa ke le la unga fa ya era foi tau tu ya na o le ase le ubinga o le ase ta u o le ubinga ta u nei o le foi pure sutasi wa nei o no manatu ai ya to o manatu le manuia ai le o malaya o lo fetala i mai iova e foi natu ya to le unga e ya il fa moi Mania. Ole taua le upunga e muli lo sunku ilangi le fai upunga. Ole fa moi. Te lo le fa maungi o le kua yang folfanga. Ole foi o mai fa msingonga le kusi e le mia e ke le kusi. Ai filo mai ya mal fa moi. E mai ya le kua mal fa moi kongo. Ole mea mfayonga ye fai possible le kua mea. Usa po lai ave sasa po lai ui fai kampu po ngā le o kongo papelongi e olai. Mo le fixe full kausanga e lo skein pupu. Ai iei le faa moi. Le faa moi. Me lai upu fapea. Awa o au nei.
ua o I loa manatu ua o tau manatu ai I a te o tau. Kusa lau ilo le leia o le silfia le leia e le kua. La ngofo, lau amaka ngofo I o. A la efa ia kulengu, aua kou ke popole. Aua nge iai a se akua ko vale ia ki o kou. I know what I'm doing. O leo ke loa o mangaku ma o mea I e fai. Wa o loa, fai mai. O manatu ile manuia. That's promise. O folfolanga mea ngā. O mangaku ile manuia ai leo le malai. Alo inga la, e ui o la ingo ngofo I ko ngore ngu e sasai ma fue ai. O le fuafuanga le kua le ai. E le whango I pēr ma koe whaasiri aku se si me koe o ia I la ko ngai lo le mea la mo ia I ka whianga. E iei le asonga ki koe au maia ia I ko kongo la ko lau ile ele. Ma o lai I le manguia. O le whina ngalo ngau le kua koe foi mai, maua le manguia, sau le kua koe wha. Ko kongo le seiko koe wha aolo ia whala au ma, ko la au ko ko, ma mangu ma me uma, koe au mai ka maa inga. Le manguia ai leo le malai. Fa mai leo upu muli ngai. O lo feta lai mai ai Iova. Fa mai, e foa ina atu, maka leo promise umami nga, o mele I kukupu. E foa ina atu I ate o tau le unga e iai le faa moe moe. At the end, that has a hope. Knowinga. E iei o le faa moe moe ngau le kua. O mangaku I o le kua. Ngaki sile fia. E ngaki koe au mai alama la koua ngai. Hai ese fo I le ka walo sunga koe langi a waka ko vavai. Ia. O singo, langa o mkua le loe. O kwa malama lea I le mia kulanga le condition le wo I le ngu o mkua whaango ngoa. Makaria o ngisi wa. E ave ke leo kai minga, ave I isi vaenga o le kusi lea I le mia o kai valu kausanga kalu ngo isi le vaenga mua mua. O ngisi la fko aka ngu waku I papelongia. Il vaenga longa lua lenga waku kai minga susungu le malu. Sa fa mahalosi aku I le mia. I le ngu inga ia accept the situation. Ta lia le mea ngā o ia o kou ngofo I ngā. Ai mai o kou loa. Se awar wheka ngisi mga ngofo ai. Get up and start to do a new thing. Whai ko kou longa. Aki ngā e o kou ainga. Get busy. Mai e whai wha occupy ko kai mi. Ewa ko ke ngofo im wha ngongo woi. O lealangi me o mako o mai ngeng. Ufa mai e le mia. Se ola loi leo langa whaunga o koe. E ui o ngu ese. Ai whale accept le mea ngau koe. Wa sui mea uma ngau koe I ngā. Ka lia le mea ngau koe. Ka lia le lako o ngā ngu uma le paua le mea ongi o kou ka lia. Ole ifo e lako o kua. Whau whale. Se ko kou whako anga. Whai poipo ma. Whai whangau ma. Enjoy the life. Ia renga ka whoilea. Ngā kou ke ole le maa lo ka mau ainga. Se o sa ili ka mau ainga o papelong. Ia ke roa o counseling. Counsel mai ang whako ele mia le ngu. Whalele. Inga ia I loa. Take time. Take time of have a new life there. But God is going to come. He will never forsake you. Because He knows what He's thought. E loa, si le fia le kua onga mangaku ma onga mawhawha. E sawe ele kai mi sawe e koe avi ese mai o kou. Ma aua lava, le sila lea mea lau sunku ilangi a whaikau le kele o vaenga o le kuse ele mia. Ngā fo iei vaenga o lo apopo e kua ile perfecta I kaka lau I o. Pe kasi pe lua vaenga lau I o pe wau. Kai mi ngā lau fo wai orko kele. Ala apopo e akul perfecta. Auange I o kou whaalongo I perfecta pe pelo ngai e o kongo le camp, kongo menga ko ke iai. Aua. Oe o pelo feka pe pelo aku yaki o kou. E a fo I mai e puu I ale kaimi o le kawhianga. Le mele o le deceive le po le kau whaasele o perfeka nga lai o whaasele ngu. Whai mai a e puu o ngā singa kaimi. A singa kaimi. E whai mai ele mia. Le ai, au kou ke whaalongo o la huli I ngā. Ele I wheka lai le kua ele huli I ngā langa ele ui perfeka le kua. O hau le, ngā lo langa mention, ngai mention ai e fo I ele mia. Maka apo e lusu malaiva. Ngai mention ai lo I ele mia. Le umi sa o ai ko ke ngofo I ngā. E whiku se furu kau sa. Longa winga.
ele I fa pe nga fa li loi ele mia ala wa kula uli I fa pe pelo ia on sa e pu wa le lo pu ngai masinga ka ko ale fa ku perfecta le ku vala winga vala ele ko ele mia e fiku se fulu ka usanga so get the new life there enjoy come on falele go and build your own home fai fa ngau mo ngofo ma yo ko lo ele fa va wa yo ngo ko ngofo nga mea God will come in his time to rescue you. Pa wale me yo ko ngofo ka penga saungi mo yo ko lo e yai le fa mo le winga langa u pu lo zunga ku ilangi e pe nga na fi ka fo le mi ko se folu fa pu valu po le valu ko le ivanga e u pu sel manga e fa mai o le aso lava le o ke nga wi e fa mai o te nga wi ai lana amo ai lo ua o inga la o polonga yo ai ele e o inga fa mai le ku ele aso ke ala ko inga ngau le amo ngai ko ua longa winga ele aso ke fa ko ele lo inga ele me nga ko ke ia ele malo nga ko ke ia fa mai o te motu fa mai o te moti motu ese ina ai ia no tanga o lo ia te uto fa mai ele toe au na foi o to ia tangata ese setting free liberty fa sa loko no ringa le nga foi promise le tu al kol kasi ka po kol kasi foi po fa e ko o maya o ko ngai fa ingoa ele ku ele mi isela e lo tau po le sauta ai fa le tau po ui tau po ui o te toe ati na e lava oe o na ati na e ile o oe e te toe teu ia te oe ia utopa e te alu atu foi ma e siva fatasi mai la tou o e si siva no inga there will be a joy that will restore again e ele oli come ole siva oli winga ele ke mi ko foi e ko ai fo le lo pa Jerusalem fai le malu fai me uma ngofo ko fale e an ko ka lo fa ili siva ko mo kusi ro pola asa la ho ngala ko fia mo ko ri ngala ko fa fo ia ku restoration will come ko ave o ko me ka ko ngofo ele mana ia malo lava e ile masani ana u ta u pulea ile tu o le tantu ta una e lo se tu fo ile fai me tu la fo amen le tu a folo ile tu se mia e le ma fai ngalo fa pele tu so pe uma ngalo ia fo langa le fa ngale o le tu e le ma fai no tu la fo ile tu se me o mo ngai fo pe mo promise ile tu ma nei ai o vaenga ia le peona le na sauno ile sunga poni ile winga le o ile o tilo ile matautia ese o ke fo ia isala ile no ile teminga o le wo e fa ata no lato le o fa ata no lato fasala o ngore lato le stai ma le lato ifu tupua ma le lato ile ngato ifu o mena lato fa ia o ifu tupua ma me pena le la o fa ata no le me le langa o te tawale le afo ile na fasala le no le la ave fasala o le me fa to la utala o ave o fasala o to no papelonia ato ave ye male encouragement le tu for langa le pe ona sa no e mai il fa upule farm ta upula vale lu fulu e mai ona feta lai mai le yova le tu Israel ta fenga o mo fa ta fe Jerusalem mai papelonia yo to fa ya to fa fale mo no foi mai yo to ina fa to anga ma ai ona fua pa ko le winga le mea fo ile ele ngata o le fasala e ko ave ma le guidance ele tu e guide le yelo ele va pe o kia me lo winga lota ele se tu la foi me tu la foi ele va pe o kia ia ko ele tu pe ia okula isi fasala yo to se longa o se longa ko ke longa se longa ele o se ori la ave ele mata o tio le mele nga fa ele tu ele fa le encourage le nu fa mai o fa fale ma fa ya ba ma fa na nauni atali ia ma fa pe nga fa to tele yo to ana sila mai mangi fa ipule fa ipu fitu fa mai lo tala le tu yo to sa ili fo ia manuia le ai o fa ta fe yo to ia fa manguia ia manguia paperania lo ingo nga ru fa ia serve le fa mai yo to te talo atu ia iova molena ai io lo che non è proprio ni lo se o proprio ni fa cusole e lo se malo papà le fa metala le tu io to te talo ia iova mole ai le na ia awa o lona manuia io to essere manga io le mele sa no ile tu
tu sapo le ale le ango se mea. A tātou te talo mea tu wala ule atua foi lea ongo le mele le fale tu. Se a onga manga ia foi lea. Awa ia to na mai set foi lo tātou te mine. E me se lava ia tātou tano pe tono tātou. Se manga le tātou te iei tono foi sila. Iei areas foi le tono a mis foi au kilani. Pe foi le ua a ini mele anga tutupu mai va mai kai ngo he ai foi a me se lava la tātou I tātou le ngai le kilani dei Safokle na pe foi le peu se me foi le peu tia ila pisi tanga tu lo lava pe ai foi ska mai ki fanga ka mai ki al mana ia la mele so po mana ia la mele te fia tu po ila fia nei le mele tu mai tala le sano na le tu mai ia o to te talo ia Iova mole aile na awa o lona manuia o to lo winga foi le lova matala o le ase me foi le ko kirikilo ko le tala fe ngai mal tato vai pela lo vai ai sara area papunia o le lanto vai a papunia o to le malaya a fe matala le tua io to te talo so le winga foi ngalo tala o le mea foi ngai a tato tangata o le malam lama le finengaro le tua tato te le tua uno ina I lava nei mea ina I whapenga lavonga veo ni mea foi lea ua o whamala ia ina po ni mea no o le matafa I oia tato o le tato te talo langa I sao le fionga le tua a tato te talo ia whamanuia le tua I South Auckland e whamanuia lava le tua langa o finengaro le tua turn around ka koura mala ia la yes of course o le winga ngale mana yo mele pe ona tau no e pena avele encouragement le tu e no ina ia na to mala o le sila le fe upule se fulu lo suna pastang solo mo fe besutas fa mai walo fa le o manga na sa no e walo fa pe on fe tala mai yo ba a fa to ina tau sanga fitu fulu I paponia ona o wasiasi tu ile ya to mo fa tanu ina la upu o le winga fonga lo le o ke ofo ia lato o lau bo mal mokingo ale ai nga ngo mai ia ka ko fo ia o nga ka ko mai ka ke vai ma fai mele ma le ai mauti no la ka ko peke o le mentatu il tanto tu no mo le mema na ia sa tatu fi o mai ai so ele pe fo ngalo se me fo ngale bo be winga ngalo tala o le tu ele se tu fo le fai me la fai nga fai atu nga tu amatia e ala ele no e vatu e mata yala guidelines funga le ina yemala mala mali lo fo le lo fo le tu le lo fanga le tu le la pe ona so mo le male mo fe pule tata le no chutas o mo mo tata le tu langa o ke lo nga melo te tala tu o te lo melo te manatu o te lo mele upule o te mamla mele tala le fa ya tu Israel ai mata ngo fie tele lo sunga po ni le fa mamla ino va ngale ole mania le po I sisi va nga mo le lo so tilangi le fo te ale io le si va nga manga ia le o pole ase ke lo le e mai va nga la se va nga vo le la se tatu titilo fo le ia Yesu wala nga e tawanga ia se tatu titilo fo le se ya se va nga a Yesu ju tono tu sila ia mia il tatu titilo fo le ia ile okay Anea. Wal me mo ia ele ma se tusi ele fa tu ya Yesu. Tusi o mal tusi pa ia le theme da fo le theme mal tusi o mo Yesu. O nga tu tonu a Yesu tusi o ma. Po le ala vale le tele o taua ma misa ma tanga te feoti me o ma e ia ale au tu fa au tu ya Yesu se. Pe ala fa o po lo se folo le na o fa te o ina la songa tu langi lo se folo. Talo me mo moale ole tapolus fulu de o te va ia tangia mai Yesu le ngo fa mtala ina na le na me o fa longo pa su le tali o imera le fa taulanga o le mate silia ia le falo Iova o valo Jeremia upu ona teia le o le profeta o Jeremia pa sura ma o tu ina o ia le la au fa mau sai le fai to au pito I lunga o Peniamina e latane I le fale o Iova wo o le taeo ona au mai ai le pasura o Jeremia nei le la au whaamau ona whaia tule Jeremia ia teia ua le ta ua lo ingo e Iova o pasura a o makoro pisa pipa o wingona malaia o le me ese le ka ua ila o sunga kui langi I le mea lea pe ngai sa ngopo le ase
Ke lo ke le yo mea le a kangi a Yesu a masalo pe nga ngai mea fo le mfe ka man ko ni ke mi mai ele ka wo Yesu. Ava ile aka le kupu i le mele ngo fai ka nga ko le aka uma le mai Yesu le maliu Yesu. O le fesiri mo mua. O le ale mea ngā lai o ngā fasia ma whakaukau ia i le mia i le la au. O ngā o le kaukala i le upu mongi. Ala so kula. O ngā o kaukala i le whiau o le upu mongi mai i le akua. Ape ngā umale mea ngō kupu ia Yesu. O ngā ngasau Yesu ma le whiau. O le whiau o le kala le lei o le upu mongi. Lale mea ngā pue. Kaia. Whamenga ia ngai whamai isaia whamenga teia o ia. Ia le fwesa rwha punga le ngā teia luinga ngā o ia pupua ngā ma kā ma sasa ia ia. Ia ngā umang sasa. Ngā velo le whakau kaula la. Ia o Yesu lai ea fo i Msalope whalongo whamai wha pe lima anga ila vai leongo i kula kau kau Yesu sa kau. Os kamo i ele mia. O le po ako. Koe ko mai lo Yesu i lalo whape o mali me rengo o ia ele mia. Koe ko mai lalo. Ia. Ave lo Yesu kangu ia ele mia lele yoki o le Yesu ngalo. A whak fo le o le aka o le picture Yesu le maua mai ei. That's good. O le me nga mafuai o ngō o popua ngā ma whakau kau ia i ele mia i le la au lea. Le la au whaalava lea. Onga o le kaukala i le mea mo. Kaukasao. Ma o le mea ko ale le ngā ringa i kangia si ka mo i le mia ma o whaikai ai asa. Ele i whewhe i le mia e kaukala i le mea sao. Whapenga fo Yesu. Ele i whewhe ai Yesu ka awhi le upu mongi i le kala o le malo longka maa. Kala sao nga ave sao ale pe kinga ala so nga pula pe kinga i kai lau fai loku i kai lau ia nga ka ke e mga kala vo Israel ka pe nga foi la le au ainga le mga ka ia ke e o nga sa o le upu kala i le upu mongi o le kala Yesu o le si mea lo so ko ilangi le va ia nga ia Yesu o nga i nga i le mie lu sumar ko lu fai mo mo o le lima le la nga ka wa le la le leanga ke leo o me ka o leo ma moe po la foi ka ranga ka po lusu marco nei fa punga fa pe o talo fai o leo ma moe o fano ai le ma fa ta pe ina ma moe no fangaina o lo fete lai mai ova o mele o fa pe o fete lai mai ova le tu Israel le au leo ma moe o leo i lo nu o to fata apela la fuma moe ma tulia i lato ma wole asiasi ate i lato fa o te tau ia tu ia tu to ona o le leanga o to wa mionga o lo fete lai mai ova o te fa poto fo i to i la fuma moe mai nu umana o tulia ia i lato ka fanga le ma o to fa fo i mai ate i lato io lato lo toa i Jerusalem lato te fana wai maululuola fa mai o te tō fia fo i mo i lātou o leo mā moe e leo i ate i lātou te le toi fefefe ai, lātou te māta tau fo, e le ai so lātou e le i loa o lo feta lai mai Iova, le leanga o leo mā moe, maka uri o le tau te wawai o Yesu, ka upes fulo kusia yoangi o Yesu, o ia ole leo mā moe le lei. Fa mai fa upo lima, fa uta, e o mai o naso, o lo feta lai mai e Iova, o te whātupu ina ai mō tā vita le lāla au āmi o tonu. E pule fo i le tupu. E manuia o ia. E whaia fo o ia ma wha masinonga ma le āmi o tonu i le lalolangi. O lana nofoa inga e whaola ina ai Utah. E nofo fo i Jerusalema ma le file mu. O le suafa fo i le nei e tā uai o ia. O Iova la tātou āmi o tonu. Maka leo perfika nga leo le whakau ia Yesu. Sau mai a ka vika, o le kupu, sau e manguia ai o kou. O le lai e la vea i e lava maka ulia o masinga o ka uola o sunku ilang. O le kelo perfika nga perfika. Partial fulfillment, e whakau ngu uri kaiminga. A yeile e whakau ngu inga ka ua lava e whakau ngu o Yesu le kelo menka o ka lai perfika. O le mai le nga mai eia
ia fo ia ngu ko fa fo mai e mo I lava sao nga ko kofi ele ko isi kupu a mi ko mo isi fa kaulanga e leo leo le pe ba ia ke mi malaki ma fo I masaka alia ma hakai wo mai ua will swinga there's a change ia will swinga mo ia li ako ko will swinga le nga kai le e va ia nga I kulanga nga I lumanga o Yesu le ave nga ia I fa ka inga o Yesu ele ia se li aku ngai lo Yesu il me ka ole leo ma moe lofa ma le man he's a good shepherd no so ko ilang e aka ngia mai ala Yesu nga femenga ki o mai le file mu ka ua o ia o le Yova o la tato wa mi o ton aisa va vai le ia swafa le o le tua swafa le fo le fa o la refer ia Yesu swafa le aisa ele ai ama se amio kongo e mo ga ko pe ale ele ka wa amio kongo inga ga ko pe ale fa ko le swafo Yesu nga ele Roma ele mo mo mai o ta wa amio tunu wina I tanto ona ole fa tu ya Yesu ngele ama se si me ka wa amio kongo inga asa o nga o Yesu la vai mo wa ka ko le amio kongo mai le amio le tonu le palpala langisa ka ko la ya les ka ko ami ko ai fo epispisia pe o mai fo la o male memo muli la no so ku langi sa mo mai lo ia nga amaka fo kala ko fiku ka silima I ko ka ko ngumela nem fainga vala mai ole memo muli la so ku langi la va ai nga ia I ka o ke le Yesu ole maka upule ko su kasi alon fa pe ko kas o lo o perfecta inga o se perfecta mua leo perfecta la vai fenga in kwai ngai a perfecta inga se meka o se fenga inga fo a new covenant o perfecta mua la vale o Jeremia ngai upu fa pe ele foi po consuma que mai lo feta la mai Jehova fauta e o io naso o te osia ele fenga inga fo male aingo Israel male aingo Yuta ele pe o le fenga inga na o sia maola tu tama ile aso na o tango ai ya ila yola tu lima ma o mai la tu mai nu o ikupito mai ola fenga lea na la tu solia o a fo ina o ino ya te la tu na fetela mai Jehova o le nei le fenga o te o sia ma le ai Israel pe ama vai ya so o lo fetela mai Jehova o te tu ina la tu la fonu tonu ya te la tu ma o tu sia yola tu loto fai fo ya o mo la tu la tu fo I fai mo nu e te toia o whamai e le toia o fo I tangata I le la te tua oi ma luifo mea I lalo le e le whengainga nga o le prophecies lea I le whengainga e winga e le whengainga fau na fola le tua le whengainga fau mo Israel o le whai ai o le whengainga mua mo Israel sa whai e mose sa tu sia la I le papa I mo meo papa ina ua fai inga ia fai kau I kangaka ma ia mala malama mauska ia ile kula fongo lele e soko e fia rus furua e soko e kulfa fai pue kul luafi e o luavar ngai hei upu ia le kulanga le whenga inga fau ma le whenga inga kuai lea a o le whenga inga fau la le e kawai o se mea e kupui o kongu lau songu ila o kongu o tangata o le fina ngalo le kua o le aku usia I le loko o le kangaka I ko kongu. Ngai whai mai o loo kaukala I le nganga pa ia o le atua. O le a mau ma fio I ko kongu o le loko o le kangaka e wha kua ia Yesu Keriso. O le kusianga, o le kulafongo. O le inga o le nganga pa ia. O le amwhai ngā fio mai le nganga pa ia kongu kako. Ma wha iloa mai le nganga pa ia lea. E le ngaka o le au a inga pa ia o le kua le kukas pa ia. A kako foi o kangaka ua wha mau whailonga inga I le nganga pa ia lea. Ua iai wha kasi kako male kua. Ua mawaila se relationships e mafkanga nganga male kua. Whenga inga fōlea. Lo inga lao le whenga inga kuai lau sunga kui langi. Ma kore whenga inga kuai. E wha kali kangaka le kausanga koe kau wha maanga loa I le angoango isi angang sala. Kai mile alua ia alonga I kongu ile. Male koko ko mai mamoe. Ma koko le mangu. E alua I kongu le mesi silonga pa ia. Lo inga o le whenga inga ngā le whenga inga kuai ngā. A le whenga inga fō. Lei o le whenga inga o umanga whaia Yesu le kaulanga e kasi ai afi. Amen. E le koe whaia sesi kaulanga o le kongi ola. Wha maanga lo inga le kua ia longa nguu
ma tangata malava ile kaimi kasi a mese kaimi fa ko kual ngaka ma wa meleng kupu i kaimi o alonga e alonga mal kokole ele o mau ki ngope kali mai le ko pele pe fa mangano le ai ele se mystery le lo ele lo foi poi ai nga fa mangano ai ai winga se me foi le foi le pe artificial pe se me ngo fai mol kaimi nga a le me mo ia le au mai o le fenga le ngau sila mal ngu o le kua le mele e fio mai Yesu o io la ko la ve o io la komisia o le a maia le a foile le a onga mal kala le e mese le nganga o le kua o le a kuinga pe a fio Yesu inga i o ko ngo loko ka mese la le upu mal kala le ku o le Yesu ki so mo ka ko alo zon kuila inga ngai ka o le pelu fiku fa i polu so mo fiku it's a sacrifice for all, once for all. Uma nga whaiele, ko whamai o kaulanga kasi, ai, e awhi. O le kaulanga whaulea, o le whenga inga whaulea, o Yesu, whakua kua i eil kanga ka Israelu, whakua kua i eil kanga ngu ese, ai se whakasia ka kou le whenga inga apala amo, o ma whaie e onga kako, maua whakasi, le manguia, e ala le whenga inga, leanga saungia e le kua e ala ia Yesu, i lungo le sa kau le Kalvaria. Le fai yon kako ya so fa la e sa Yesu ya ai ke e ka Israel le karia ya le fenga le karia kala le upule le wa mai kusi ko ngo kako lo ko ala le ile fo le si o le nganga pa ya kako lo so kuila e se ka mane le ka ke le yo me aka ngi me Yesu ko wi au I lava e se ka ke le mi se ale fenga ngale o fenga ngale o le ka ke lo ya le wa fia I makako e ala ya ke liso Yesu ile fenga nga fo ile whainga o longa malo langa I kale ile afo ile a kinga inga o longa malo me se le a kinga inga ma le amka inga le kale sia o iei ka ngaka whainga o lako excessia ile manguia lea ma le mamalu lea ele ngaka ia Israelu a o whapenga fo I mangu ese ile whainga inga lea e o talatu tato leina a fia fai mai so fene ngalo I an faso mai le o lawal tanto taimi mana I te le lau saunanga pastel vaenga le wa e saunanga foi le polase vaenga foi lo Yesu tono tu se Jeremia ia te wa ia awa va ia Jeremia o le suiva ia le nau Yesu ile taimi na sa vali na mata nga luenga mo le ministro ia Jeremia a ele fengo fi a tiro foi la ile I tangata ia na matua I tamo fai o palaina I Jeremia o tangata la o staulanga mala penga fo Yesu la boli ia nga makua I ma volunga la tu tam fai na ia matoi awani tau nuule la fo ile le ministro Yesu ma wangi tau nuule me nga fia ma Yesu pe ala la utitilo ia Jeremia ia molona I fo iso fuanga molona e pe o le atanga Yesu ka kilo fo ile ia ile nga tau fo ile tam fai e o fo ia lai I me na famasino I fo si perfetta o pe I la unga baba ia I le o langa o Jeremia ia te volona na sa unoile le sa o Yesu fia ma Yesu ai te ena tangata Israelu le o la to misia le ia kai fa penga foi la Jeremia pe ki nganga lofa ku il perfetta foi le no uma o le mele ki kilo il perfetta pe se baba I ma fonga le perfetta le mela o ia ele me fa ia tangata ele fia lava ma la to tão foi lava ia fa se mele nga il perfetta pe fa penga foi la seata foi la ia Yesu ia mlama ele te me foi na fia ma Yesu ele ia se ele fai mo fie ele fai mo fie le kai mo tanto li fa o le langi nei ia le fo ia langa la ia fa pena ia mi te mina I foi perfect na te mi fia tu tala tu tato lenga tolu fitu te sli mai tolu ni te fo e vala mai o mal tato temi ia vala mai pe fai e se me te fia vala mai le fiafi ala so tu la o le mata o pues fulu mo le fitu le si mata o pu o foi ne mo foi taulo so tu la ngai fata ua mai ai le perfetta ia le loto ele loto le tangata ta ua le loto le tangata foi le se I fa mai le fai upo lima amat al fai mo mua e tau le fa se foi mana fai upo lima pe o lo fa pe o na feta lai mai o Yova e ma leia le tangata e fa tu I tangata ma o fai tangata mo na lima a ua liliu ese lona loto ona loto ia Yova al fai upo fitu ngai isi u fa pe
Amu ia le tangata o le whātua ia Iova. O le ua whai le tua maona whātua. E lua la mea foi lele vava e lau sunga tuilangi e le tūlanga o le mele iai. O le tangata e whātua le tangata. Ma le tangata e whātua ia Iova. Te ulea le situation le mele le tūlanga o e foi o Israel. Ia, awa ale me tonua le pe a fia i a vaenga le ngata o vaenga e mesa le mesa tupu le tu vaenga le o tupu matai tai. Wale mauton. Wale lopo le alme la fai. Le usta i le polo inga po le fatonunga le nga avantu i le mia le me tonga fai o le lenga loa saungi e lenga malu le fo lengi anga i paperania. Ao leo uo anga i isia tunu, uo anga i a kupito. Uo e sa ili mai ai se feso swani mo la tau. Mo ngā tonua leo te loa lea pe e kau whakau anga i ai i le vaenga lea o le whetala inga lea po le upo ia le perfeka. O ngā le tūlanga fo lele ua le eise kau le eise wha, ua le eise wha moe pe fo linga mai. Pau ale mele le mafau o le kupu lea o hese kaia. Makai ma le auskaulanga makaka e whaia kongu ma mea uma. O le mala lea o kupu mai kako. Akako le su e se manpower. Akako le su e se military malosi. E so soangi mai kako. Wa mala kako. E pi fo linga mai ai. O whapea. Wa la fua i kako e le kua. O le lau kua mai kako. E whaia kako le me lava eile. Ai lave eile maungi koe o mesi mea kako. Tolo minga. O la ko fa ko kuanga le ngo ngofu maku fe ya aiku piko o le ai isa la ko vai anga i vai le mako kia o le ku em fe ngala ko o mai la ko mai ngu le la o ia o esa ili ile ngu e le ofina ngalo le ku o ia fa ku sei nga vai la fa ku sei le mia ia ka ka fa ku ia yo fa ku sei fa la lu fa ipunga fa mai fa ku sa ile la au fa mai e ko ia ka fo le vai kafe mana ia fa mai le ai se popole pe ku vale se kaimi ele uai pe le kimwai ia e fa ku sa nga ka fa ko ia yo va ile la au e fa penga fo sala mo ka mo el kolua fa mai e fa pe o ia fa pe o le la au e ko ia ka fo le vai kafe ia se la le se ko fe ko mai fa mo le no foi ponga o ia e fa pe o le la au o toi tafani o le vai o so solo atu ona i tafani o le vai tafe na te leilo foi pe o mai le vivela ai la o lola ona lau ile atu tu vale le tau sango le mala o le la mala e fua mai pe lava ona fua nga o le fa ko ku el ga ka ma le fa ko ku nga ka ile tua fa upo iva ma se fulu nga e upo fo e pe nga fe kala ile ku nga ki si le fia le leilava i o la ko loko e lo a si fia le ko la ko loko fa mai fo le o mea uma e ma fa mo le ka ngo il va nga le ka o si fia le ko loko nga si fia le ko le fa ko nga ka il nga ka o le mea kupu ia kia, o le malaia, a o le kangaka e whakukua i le li, whakusa i le la au, e manguia, e fua mai, e manguia so se mea ngaki whaia. Lisi foi mea, e si fia lea le kua, le loko ngaka, o la lawa e ngau e whaile me leanga, ngau lawa e whaile ang sala, ngau lawa e whaile a mio leanga, ma le me se, malonga lava mangaku, malonga wha maulunga. Ngai lo i le, koe vai i lesi piko, sile lesi ku po ai ka un sulu ye kai mi finka ole ku sulu ye kai mi finka manku e ma faila ma ole ku me fayonga ya mai me su ai ka ko pe fo la ngu le wa mai me ko fo ai ele fa so inga ka ko ele ku ai nga ki ko fo inga mai ele ko fonga transport le onga perfecto ya ko pom ka mo mu mai ele fa so inga ka ko ele ku ai ko fo ka ko ele li mai la ia lea foi lele e si le fia lele o le ale mea o ka ole koe fai e su ai ka ko o nga e su e le kua o ka ko ma fo fau nga ki whaka ngai mei o kofu fo ngai e whao o mei ai ka ko po fe ka ku fili ai pe ka ki oso nga i le sulu solo i ka ngaka e mai es ka ko so
pega ko ki ku mau pea ma fa ku ile li se lale se le ka wala so ku lang ia pe aba ai lavanga ia i se kulanga foi le si fiele ko me o mo ka ku loko me o lai ka ko ma fo fa ese a mela so ku lang ia ingai mi ke ia se on ka pu nge foi le o le salamo ese le ka o le sim salo pe o pe lava ka mi pe ka ko ka ngoi foi le vai aso ka o le mengi o le salamo o le ka o le foi le salamo male e nga ka o salamo au va ka sia male fa maongi o le ku yanga lava folanga wasa ami sabe ia yuta foi le ka fanga ame fa esa sama ia ma o i mai ai mengo pe falling mai ngo mai ai a ole fio mai si pe falling mai ele ia se sala mo ko kelo nga ka di ko foi mai ai o afo ke mi ave ai nga fa malo si ele la mo sala mo il fa nga la como es perfecto ele mi sala pa kai la kelo ke mi nga ia fa longo ma ia sala mo sala i faia la ele ko la sungu la ele faia la veli va faia le ko se mala po se fa salanga e va be fa sala ile mo o fa sul ko sanga o val au ile mi pe folo o mio message ai si perfect fa sul ko sanga val au ile esa sa Upega ile ko sa le va be faia le ko sanga fa salanga po sa fa msingo ko pe se ia vai pe salamo ko pe la ngo pe salamo i ka pele ai menga leng fe mai ile mi e ko kasi lo foi po ko fe mai o le lofa e fa vau o te alofa tuai i a te autou. O le mea lea ua ou whaafua loa i nai lo ua lofa i a te oi. Lo inga le whaafua loa le wha umi o le alofa. Wai anga wha o mai se whaasalanga se i o inga. A winga mai le fo le ko kele le ko le o ska o ya mingo la o perfecta ele ai asa la mo so le kele o kaimi ala so ko la. Si sa la fasioki sa la mo fo fasioki mo ka wemu ya ya sa ko pe le ko la mo ngai mfang sa la mo nga em o mangi per kanga anga ile fa salanga po le fam singonga ole ka fianga sa fa nga loinga la mai de ngatale ia le anga le lei ma le fa mangalo le kua sa fa kanga fu le tua ia ola pe la to inga ia yese kaimi ma fai ai onga ma wale sala mo ia onga ale ailo ia wasi asi mai lo i langa fa singonga e fai le fa salanga ia mangkua sau mali ala sunga ko ila sau mali ya ko sa le kua ai o mai lava e o mai langa fa singonga isi aso e fe ngai e fe kaui le lei malona fina ngalo e fea ngai marga ka ele salamo ngai salamo se la fa suma lima e alofa muti vale iova e tele ngese lona tosa ai tele fo malona alofa ya awai o le memo ya ka ko sili fo ni kai mi ka ko au fa longo po fe o ye ka o po e salamo po o salamo ya o pele ai la ngai lu ko nga salamo nga sa ngo mai ko langi fa mo ka e lua ko nga maengon mingi o salamo fo ile nga onga fangongo ai ko e lua ko fai e lu po e pelo le na ham lo inga le feel sorry e lamete ngo fangongo kai pe ko mai kiki fo ile o sa ko kuri fa ko ese ai ko e lua ko fai al me kas pe nga uma le salamo le skaka e kangi emotional ai ko e fai fo ole upuela le upu e pelo ko le shup lo winga ole liu ese chain away chain around ma fo ile li o sala mola nga le mga on ia o fiu ngai perfecta ele fa ia ave lo fa cafe mano te lo ta o te le ia il vai nga le pe fa pe aulia por tos sorry le bas fo ma le telefo sim ta pu no le tele no sala mola nga ta o wa ole tiro la vai tu se yo mia ia e a hole e pe mantele la vai le tala no amor sa no nga le tua e tau fa tonu e me se la va mele ole mele ole ifu tu pua e vo le sim ta pule ye mia o fa ngo ele mele ole ifu tu pua pole a fo le idolatry ole adultery mulilua mulilua wa lui for la au mo man made god wa ta ngo fi fai mo
o tua nga fai o lanto lima ia o ke mo ko o fo ia ia i mo i fo ia pe ka fai ka pe ka ki ofo ngingu ki nganga i lole wala nga o le history ya le ulo Israel o le mengo mai ku piko e o lo i fale Israel le sika mai ki Israel le malam le history la ko mengo mai ku piko ma ia nga la ngo mai le ao yo fa tai mai so le ale o mai ai le kam fa ia ai nga ia fa la ko ku fa se la ko mai me ko mai pof io o le fa ko le winga nga le me ile me o lo fa pe nga la bona tamu fa ile tu e tau tu le nu le me kasi ka wala o so ia fa talo fa tu le tatu wala au tau no mai Dale me lo sugo sei tu la lo leo le tio. Sorry. Ma lo lava lotto. E fo ma wai lo sa se lua fa sta ile tu qua tau mai fa le vacus fa fe nga fo me fa fo ala tu no. Ale o sa lo fa pe le la ka wala ngo la pe va so fa stai. So mana tu e mo ya o lua wa pe ta la tele ye me no fa lo mak fa lo mai yo. No ma ko o lai tu la tu no. E lo sto fa fenga o fa long mai pas me lo sa po kala pa ko ka fiola ko pe sa va au ale ya ko pe li ai fa long mai le tio e pe le na fa sta foi le tu le tanga se ye mia foi lo so von cima e pe le vele se fa sta le tu a wale festa fa mai se la fia le tu ye mia le tu ma ele fa eu nei mo tu no na valentina fia ele sua o la na perfetta fa ma ni sanga tane bien bien e ele sua fa sta ele sua to sunga sta lo alo fa songa le sua le pelo e fa unga le nga pa yo to langona ma fa unga to se fonga tele ni nga su ma foi ka ko ma fa sasi le ola fa va pe lo so sa no ina ile aso nga fo le aso fo ai alo fa te le aso alo fa te le uno fa so no fo alo lo fa fo ma ne fiafi a fo nga e foi sunga ya sa alo fa te le aso poni ma oh sorry poni ngalo ya sunga ko lang yeah sorry to langi alo fa te le aso familia le aso nei po fe lo va so fo Perto sa mal fin ngalo le tua. Ai so fai so fo. Se volonto. Ya ale io sa mo ni fia fa mal lo mo fo ka ko kaimi. Il fa mo ia o le a mo fo se sia mo kaimi lo mangai. Ya ke lo le e mo ya o mo ka ko kaimi fa bo ele e mo il me ku lang. E fa e pe o ka. Ya fa mal lo ko ka ko fe lo ile lo va ya so lo mangai langa ya so mal lo me va so le asa mal lo ka ko asa. E ala ngo la sfanga o ko inga a o le lo mo le o mo akusilo mo ko e anti a o ko inga o le sale o le ka ko fa maluinga lo nga so i fua ia nga e fai la vai la so se un kinga se ma nga le ala le ale mosca ko va ngo le vai so le la so ngei el fa mo ia la ka ko filo i le vai so un ko akule so fu ke masangi Upega ile ni fiafi o fa uma nga luenga uma fo il for flyinga mal mawinga lo upungi po ma to kal ngo fo ile ku ile perfecta e pe ngo ma ko filfili o ile mia killing ya o nga ma ngo fi o ma ko mau mai ma ko o inga ngi po ma ya ile mia fa mo o fa penga nga mau se me ka u ma nga yo ka kal ngi po ai fa pe fo i ma ko uma lava le ku ma ko vala au ya la fa mi mai te mi mo ai fo is ke mi fa ye ya ma lo longo ngi po ia man ki o ma ko ola mo se as fo ka o le mawia ia ai vi ia pe la u fio ku nga ko si o ma ko mo fe nga ye fo i ma le fa ma ku inga o le nga Samoa a lo fa ma fa ka mo por kala me a onga ma fa nga por kala me so se fa la pop konga inga ia fa nga ku ai le nganga Samoa mo ma ko fifi ai e pe nga ye nga tau al fa mo ye ma ko ni po pu mai mo e ma ko po mo ye ma ya so mo ye fo ya pe le vi inga ya o Yesu amene ya ato por klamenga Samoa ni fifi el fa mo la ka ko fi lo ai fo fa ma lu lu ni so le e mo lava ya la mo sa ngo ai va ve mai lo wal au ya pe kala ku ka ko lenga ya mo ni po ia o ko o nge sungon fa fingenga ia tuilangi leilua ia ma nge o ponifonti ia fa soifuia mo le taimi soifua mai manu